بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Muazzaz kabile ehteram Rohingya National Partyr member ókkol, zimmadar ókkol, Bangladecor refugee camp, decor bútore baáre, ar e decor mazé zedún zimmadar ókkol, member ókkol asé, beggúnore cúkuriya. Te añárar e jamator fokkottún zibá niki refugee campor mazé Aró mozid goríbolla toufik douk. Aró goríbolla toufik douk. Te hámica de asé, ín de asé, ega asé, hamor de asé, beca beci ham ókkol gora foribó. Te ziín goijjó ínoré Allah taala toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.